цаьрца бохург дай сан. Вайна. Естественно, дер дуй, дер дуй. Тахана цундела дӀахайта дезаш берг хьо ма ву, эв. Стоп. Хьо оцунах ахь кхечу агӀор дарх яьлла хьан дог кӀедаллий, хьан гӀиллакхах, хьо кхин уже цхьа обязаловке хӀоттийна санна, дӀаяьккхина иза ма дара бохуш хилча, иза дӀахайта деза стагана. Мила а велахь, верда, всё, стоп, цхьа мера ю хӀоррана. Естественно, но ахь динарг дог дац, бах, ас кхетий хьо? Цуьнан барам кховш, не этот человек тебе заключение даёт. КхидӀа арахь хьуна вообще бевзаш боцуш болу нах буй? Делахь хьуна тахана ган а гина ахь цунна гӀо-накъосталла дича, иза дицделла дӀадолуш дац, маца а дийнахь хьан юха догӀу хьуна, дуй, дика делахь, вон делахь. Конечно, Ӏовдал хила лела ца бац аса, гӀиллакх леладеш ву со, цара аьшпаш биттийла ховшшехь гӀиллакхах ца валлеш. Нет. Цу хӀуманна тӀе гӀиллакх дӀалела хьуна хехь, аса контролировать дан ховш ду хьуна. Башкалла ду вай. Случайный сан лера суна тоже, иштта вай тӀом баьлла. Да, тӀом баьлла хан, юкъа тӀом болуш, момент йолуш, иштта Москвахь нисвелла со, иштта цхьа гараж, иштта цхьа хӀуманаш яра тхан мелкий. ТӀаккха иштта сан юьртахо оха, цуьнца цхьа накъост оха, чу веана иштта дӀалуьйш олуш, иза вевзаш вац суна накъост. Иштта хьан веана цхьа ворхӀ бутт бах цо, хан ю, цхьа а гӀуллакх дӀа а ца доьду, цӀа ваха гӀерташ вара, билет эца а хӀума а яц, короче, туда-сюда, ва, дала ду, билет эций, цӀа вахий, цхьа а проблема яц, хьо цӀа ваха гӀерташ валахь аьлла. Цхьа иштта цхьа къамел именно деха вений, хӀума а дац, аса уже цхьа чӀогӀа дог даьллера-кх цуьнан, так, вуьшта собар де, Ӏен меттиг кхуза, аса гараж, хӀума аьлча, хӀан-хӀа, аса лелалург дац шега, туда-сюда аьлла. Я цхьа 200 ду, я цхьа 150, короче, долларов, иштта цхьа кхин йоккха хӀума яц-кх аса. Я это забыл, юха дуккха а гаражиша, иштта, короче, дӀаехий тхоьгара дуй, иштта именно оцу Ӏедало, цхьа а кхин. Даже уже было время, валлахӀи, аравалий, цига цара араваьлча, дӀалоцуш чу вулуш, дӀалоцуш чу вулуш, цхьа хан ю-кх аса, луьра хан. Чохь даже бепиг мин кхин хӀума йоцуш Ӏаш раз цхьаммо звонок воху-кх, неӀара звонок воху. Хьайо, цхьа накъост ву-кх лаьтташ, короче. Салам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Ша дагавогӀу, Дала ца вогӀу, дагаваккха. Аса уже цхьа ши-кхо шо дӀадаьлла хилла. И иштта цуьнан царна вена дагадогӀу. Иза а даже цхьа даг, цхьа, знаешь, уже сайн даг ца догӀушехь, хӀунда аьлча накъост кест-кеста вогӀуш ву, цуьнца хийлаза разно хилар олуш хӀинца именно. Дика яц-кх память, иштта ша а вера, иштта. Шена чӀогӀа гӀо-накъосталла хиллера цунах, цӀа а вахана, хӀунехь динарг дина, короче, йоккха бизнес. ХӀинца ас цунна делларг так, если максимум хилийтахь цхьа 200 долларов дуй, некъаний цӀа кхаьчча. Всё. Хьал а даьккхина, 1000 долларов. Валлахь, хӀун дийца, кисана цхьа копейка ахча доцуш Ӏаш вахана со в то время. Ахьа хӀун дийца, дӀавала, ма дика ду хьан гӀуллакх хилла, туда-сюда, Дала къинтӀера волу ма вац ша, дӀа ца эцахь, хьох даьлла беркат ду аьлла. Представь, иштта хӀетта хьуна дага а доцучунна хьан догӀу, кхетий хьо? Ахь дина долу дика, это не сразу, лотерейный билет санна, цхьана дийнахь хуьлуш дац иза. Хьуна ца деана, я хьан доьзална деана, хьан кхача иза дуй. Иштта случайш хилла, хуьлуш ю. Цундела. Амма хӀинца оцу хьан дуьйцучу хьолехь мехкарийчу гӀоьртина хьо, гӀиллакхех чекхваьлла аьлла, цхьа гӀо ма дина а деэшан сагана. Ахь цӀахь дийцинарг дацара, цуьнан чаккхе хиллий я хӀинца иштта гӀо а деш Ӏаш ву хьо? Кхийтарий хьо? Бакъдерг дийцича, кхин цу кхийтира суна, делахь суна кхин дальше цуьнан Ӏар-вахар муха нисделли, кхин контакт хӀума хилла яц, аьшпаш буьтуш бац ас. Ну, факт. Представь, квартира хойцина аза а ма яц, эцна квартира а ма яц, иза иштта снять деш квартира ю-кх иза. ХӀунда цигара со дӀаваханехь а цунна муха каро гара. Просто так хьажа аьлла, вуй техьа аьлла, а важа а цуьнца хӀетта хилла волу а накъост а вац цуьнца цхьа а контакт йолуш. ХӀунда со цу чохь ца нисвеллехь, со, может, иза цӀа вахана хиллехь, уже, может, не было бы там. А вдруг иштта цхьа доьгӀна хилла-кх иштта нисдала. Это субах. ХӀунда квартираш обычно Москва волчара кест-кеста менять ма яй цара. А вот так получилось, что квартира кхин ховцаза йолуш, именно по этому адресу хьава даже цунна дагадара цецваьллера со. Иштта хӀума дара-кх, хилла случай ю-кх иза. Аса-м ахь цӀахь бийцинарш бакъвала а хьуна тӀехь и декхар долуш санна юха-юха а хьоьга хоьттуш, доьхуш берш буьйцура ас. Цаьргара хӀун юьхькӀам хиллий хьуна, я хӀинца а гӀо деш ву? И хоьттуш вара со. А, не, не, не. Ну, а царна а гойна по мере возможности, не так, чтобы царна аьлла, иштта Ӏолла аккхузиге хьалха аса-м ас, йо, ма баккхуза оха колодцаш йохучарна, даже цигахь а лелла ас, кхетий хьо. Но ас потом я понял, Далла цӀахь кӀезиг бу йош аьлла. Иштта цхьа дакъахь хьайга далаш дерг, но уже телефонаш ца етташ верг дуй. Всё, со вац, меня нету аьлла-кх ас, я не работаю. Со пенси ваха йолу саг ву, суна де аш гӀо эшахь аьлла, кхетий хьо. Иштта цхьа дӀадаккха-кх, цхьа, естественно, цхьа Дала тӀе ма кхачадаллалц, пока хилла дац. Единственное, хьол, Украине ца вахийта, цхьа отсрочка яйти, кхидерг дай, иштта цхьацца. А момент йина ас. А так уже всё, пускай сами зарабатывают. Сехлой абахь, хӀума ма ала, Дала мукъалахь. Диканиг хир ду. Дела ду-кх, ас сайчарна-м, сайн бешан суна атта ма хетий суна. Ахь лело дезаш долу дукхах гӀиллакх хьайн хийра волуш верг вуй, цаьрца чӀогӀа лело деза гӀиллакх. Со своими ты всегда разберёшься. А вот дальше берш буй, цаьрца лело деза гӀиллакх чӀогӀа. Где ты можешь своим отказать, но там нельзя. Уже цига юхьа цӀе йийсиг йолуш ерг. ХӀуманаш хада деза, различать надо. Ну, явно приучивать баш, вот ты видишь, пользуется тобой, тӀаккха уже ограничить еза момент. Хьайга далаш делахь, гӀо накъосталла де, хьан вула, ахча дац, болх бу хьуна безахь. Это вот так надо с ними говорить. А то болх бан а ца ловш. Хотя такие тоже есть в роду. Болуш бу-кх ца олуш, хӀун дагадо ас. Кхин вроде харцахь лелаш бац, шайн молуш бац, уьш бац, цара хӀун дан ца хаьа суна. Ну, цаьрца уже атта ду суна сайчуьнга дӀаала ойхьаза, кхин верг а, кхин цаьрца леррина лело дезаш хӀума ду. Тахана-м конкретно карийна суна микрофон. Кхин цхьа а къамел дан дукха нах бац. Первый смена дика хилла всё равно, второй смена уже. Дала хьекъалчохь собар а долуш чекхвалар лойла. Хаза гӀиллакх долуш. Амин. Массарна а вайна, массарна а. Вай каждый раз кест-кест ала, Дала аьтту бойла хьан, Дала ма бойла, вай бойла ала деза. Вай ду, вай деза иза, вай мохк бу, вай сийсара ЧДП чу а ву, парламенте а хилла дика къамел дира цо. Цу юкъе кхоссал, шу ма алахьа аьлла дуй, чӀогӀа задевать дан суна, шуй, хьай аьлча. Вай, вай массерий, суна цхьаннен нислуш ма дац и хӀума, массарна а ду, цундела шуй, хьай бохучу вай ала деза, нийсо хир ду шу. ХӀинца окху чохь вай йолу бакъонаш и долу хӀума ца дой, суна цхьацца язйина-кх соьга. Цхьа хӀума ас сайна тӀе ца луьйцу, хьо хезаш валахь. Со оьзда маттах, цхьа лартӀахь долчу хӀуманах кхеташ ву. Яздина а цхьаммо. ХӀаъ, цхьаммо яздина, цӀе дӀаешам ца хаьа суна цуьнан, иштта кхечу маттахь яздина ю. Просто хезаш валахь, цуьнга дӀаала гӀертар. Аза дукха хаза гӀиллакх ду-кх аза, тӀаккха хотя бы а доьналла тоьъна хаза хьан аьлла вистхилла-кх, ден ца тухуш цхьа хӀума, шу хӀума гулъеллий, кху чу цхьацца валла-кх. Ца боху цу вай баккхийчарна жимаше цхьацца хӀума хоттуш хилча тера ду. Кхеташ ду тхо, Дала мукъалахь. Хьол тысячами кху чу подписчикаш олуш бецахь а, шорта нах ладугӀуш хилла шуна вайга. Галваьлларг нисвелла меттигаш бу шуна. Вайна ма-хеттара, безрезультатно дӀадоьдуш дац шуна хӀара дуй. Цундела собар хила деза, ладогӀа ала сихвала мега дац. Абак, сих-сиха вайнехан зударшка хаттарш дан дезара вай, вай чохь дерг церан керахь ма дай, доьзалехь дерг, царна дӀалу кхетам, цаьрга хетта дезаш дара вай цхьацца хӀума ладугӀуш хилча уьш вайга. Ну, тахана мелла а цхьа хьеший вогӀуш, иштта де долуш занято хир бу уьш, царна бехк билла хӀума а дац, шайн возможностехь чу а бовлуш, бист хилла уьш, Дала эша ма бойла уьш вайна, веза воккхун Дела. Дера бу. Царах хьадевлла дац вай. Иштта князь яра Тесла, уьш цхьа хилча гойна цхьа кхин юкъа кхийсалаш саг воцуш, паргӀат къамел дан йиш йолуш хан хиллера цхьа дуй, особенно Ӏуьйранна. ЧӀогӀа дика хилла кху чу спокойно. Иштта цара а чӀогӀа интересно хӀуманаш дийца. Иштта шен цхьа знанеш, хӀуманаш, физик хилийла, хими хилийла иза. Иштта хӀуманаш шайн ховчу, истори ховш хилийла, шайн ерг истори хӀума а йийцча дика хир дара чӀогӀа. Ийза а ца лаш дац, шайн ховг дийцчарна. Абак. Велар я? Вай къома, вай нега, вай зударшна хаийте, шайга дӀаделларг доккха дакъа дуй, вай къонах кхиош верг нана ю, нана дай мохк олу вай, тӀаккха ненан мотт олу вай. Иштта шайга дӀаделларг доккха дакъа дуй, кхеташ хууш буй те вай зударий? Большинство бу аьлла хета суна. Большинство бу. Ну, цхьацца, муха аьлла, без уродины не бывает, цхьацца берш с поздним зажиганием, дукхах берш боху. Къамел дац суна цу тӀехь. Дала латта бойла, Дала сов богӀийла уьш. Амин, амин. Сири ситуаци кхин ладугӀуш, керла новостеш йоьшуш, конкретно без сопротивления дӀабоьлхуш бу ма боху цара хӀинца. Дика ял шу, Абак, шу хӀун деш ду? Маршалла ду шуьга. Марша йогӀийла, Заза, как раз шу дуьйцуш дара-кх тхо. Чу хӀунда ца бовлу олуш. Тхо муьлш бу? Зударш бац вай кху чу йолу состав, хезаш ма бац уьш. Ас тахана иштта хьеший боху, де ду, занятых бу аьллера. Шу ца боху, со-м чу йогӀу. Шуьга ладугӀу. Не, ну, цхьа редко вайн кхузахь целый день чохь Ӏаш ца хилча, чу ца волуш ма хетий. Редко бовлу шу чу. Бади, маршалла ду хьоьга. Заза, прерываться до шуна, суна ца хеза те? Хезаш яц суна. Прерываться до. ХӀинца а до. Хезаш ю, хӀинца хезаш яра. Иштта Абади аьлча эццера, дальше хезаш яцара. Бади, марша вогӀийла, хӀун ду вайгахь? На отдыхе или на трассе? Вай ма на трассе. Зейла, хьо хӀокху чохь вуй, марша вогӀийла. Деле маршалла хуьлда, со яа гӀайгӀа беш ву шуна, цига ладугӀуш Ӏаш ву со. Маршалла ду хьоьга, Абак, массаьрга а ду маршалла. Делахь, трассе тӀе де вацара со. После Нового года вернусь, аравалахь, хьанзам погода. Чо, муха ю, жимма? Делахь, цхьа жимма гӀоле хета, тӀаккха суьйре тӀе ма йойла, я по новой, что-то не то как-то, не так чувствую себя. Нормально дара гӀуллакх, нормально там. Депрессия вечера? Нет. Депрессия? Депрессия, я, депрессия, эти дела уже позади оставил я, депрессии, все эти нервы там. Нужда в комплиментах ю моьтту суна, Абади. Ца а вац хьоьга олуш. Мел хьекъал долуш ву вай Абади. ЧӀогӀа хьекъал долуш ву. БӀаьрг кхулту ба, Заза. Тахана хьалча дечу вахара вара со. Цу ара лаьтта чӀогӀа, Далла харц ма хетийла, чӀогӀа вон погода ю вай цӀахь, цхьа сырость йолуш, слякоть, цхьа вон погода, сан шалванчохь тара ву со, а так нормально всё. Дика со, дика со, хӀума дац, Дала мукъалахь, нормально ву. Шо ма деш ду, Заза, хьо ма деш ю, Абакан деш ю, Ӏаш догӀуш ма дац, тхуна цара дов лаьцна а тош. ХӀокху чохь ду тхо, ладугӀу. Дуй? Дика ду, дика ду. Дала могуш-маьрша леладолда шу. Дала вочунах лардойла шу. Дерриг хила, Ӏамор. Вай ала, вай ала, шуй, хьай бохуш дерш дӀадаха дуй, вай. Вай ца элира ас, Абак, вай ца элира ас, вай аьлла тӀаккха хӀокху зудчуьнца отдельно шу ма элира ас, вай, вай ма элира ас. ТӀаккха я не расслышал, бехк мобилизация. Да, стабилизация. У нас весь наблюдательный. Маршалла, кхетта баьхкинчу. А, я не расслышал. Дела, а сырости догӀийна кхузолла догӀун чӀогӀа Дела Дала ма хетийла бакъал дуй. Малх газа дукха хан яьлла суна кхузахь. Абак, шу пурба ца калма. Хаза погода лаьттинера кхуза, хӀинца вот эти кхаа-диъ дийнахь чӀогӀа дуй. Ну, бехк бац уже декабрь месяц, шеллача. Цхьа дика ло диллина, цхьа градусов 20 мороз хилча дика хуьлура яра, вай долчу сырость ю чӀогӀа. ДегӀа ю тӀе сырость. ТӀаккха хьо дийна, цхьа кхо-диъ сахьт, цхьа пхи сахьт хьо ара латташ хуьлу цига чу. ТӀаккха шалло, шалло аьлча, хьан дегӀа ю тхе шийла. Иштта хӀума дацара, нормально всё, Абак. Шу долчу погода вуй юй, Абак, тоже? Иштта ахь ма бохура юкъ. Ас лаьккхача, я догӀий дӀасецча марасня. А тера погода йогӀу тӀаккха Европехь, кхузахь разницы нету, оказывается, да. Дукха хьема ца лаа, особенно цу России хилларг кхуза хьакхача, юха цигахь волчун кхуза хьахьаьжча, кхуза хилларг цига дӀакхочуш хета аса. Один-два дня или туда, или сюда. Холца лакхара дуй. Северехь, северехь, Сибирехь 35, там 30 градусов, 25 градусов мороз. Делахь, там, вот я в Иркутске 7 лет прожил, чӀогӀа суна тайна погода яра кхунцига. Ну, там река течёт прям по городу, Ангара боху доккхий ду, и Байкал чу дуьйцуш. ЧӀогӀа дика погода ю цигахь. Вот именно Сибирь ялахь, чӀогӀа дуй цхьа дегӀан дика погода ю цигахь. Зимой тоже хорошо, сухие морозы. Вай долчу чӀогӀа сырость ю чӀогӀа. Бади гон цигахь севере ахь ма бохура. Просто чуть-чуть там ноги в тепле и голову в тепле, цигахь сухой мороз ю, хаа ца ло, даже теша ца теша, арахь 35 юй. Иштта именно 40 хьалкхетий тӀаккха араваьлча, иштта цхьа садоӀара, иштта цхьа тамашийна хир доцург, цхьа цӀанйича вай муха дара судить, ахь цӀанйина йолу мача яц, и крем тохий, къага мача хилар кхо лелош. Всё, их на зиму один раз накремил, кхин меттах дӀа ца йолу олуш ду. Слякоть йолчу цигахь лелачарнах, сырость, туьхий, мача тӀера хьалтӀейуьйлуш, сразу, массо а. ХӀинца примерно со хилла цу севере хан яьккхина ас. ХӀинца кхузахь йолу минус 2, цигара 25 минус йолу санна ощущать яьккхина кхузахь дуй. Дукха, бакъ, цӀена бакълуьйш ву кху, Дела ву, бакълуьйш кху. Ну, иштта, кхузахь градусов 15-20 хилча суна хезча. Хьава, кхуза моллу турба-мурба, всё, тут вай. Ну, хьалха емера вай цхьа шийла яра, я помню, уже в ноябре месяце дика диллина ло хилар кхунна капитальный мороз. ХӀинца погода чӀогӀа хийцало вай цхьа а. ЧӀогӀа хуьлучерий погода. Бади, 35 градусов йолуш. тӀе биттина жагӀа бахьаш, краз яц, краз цу бухе поросёнок олуш цхьа хӀума ю-кх хьол. Ю, поросёнок ю. Эцо, короче, эцо сорвать йича, хаькхона кардан кхетий, цилиндраши, церан трубкаш перебить ай, тӀаккха кардан охьабаьккхича, всё равно цхьана мостагӀа дӀавахала хьо. Иза ахь Ӏа ца баьккхича, Полуося вытащить, полуося вытащить, блокировку включи. Новкъахь эццул иштта ремонт яра-кх оха, дуй. Тахана ахь хӀун дийца иза, цу бухе мича волабера, вийча волабевцара. А тогда мы делали на трассе иштта сецча. Ладно, я ремонт ма йина, 40, 45, ну, цига цхьа хӀума ду цигахь. Хучун кто-то, многие не знают, шайн бала лела бу цо. До цхьа метр 20 елахь, метр ца хьалха брезенташ дарий вай, Абак, хьуна дага ма догӀий, палаткаш, сварочный хӀуманаш ю цунах цу брезентах, коноплина, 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 цунах деш ма дарий и брезенташ. И цхьа лента хьа а даьккхина, вокруг обкрутил ты его, паяльник вниз поставил, полчаса подождал, хьо цу кӀел велари, бакъонца боксехь болх беш санна болх бо а цига шалца а луш. Но это многие не знают. Так, и лелаш, когда ты замерзаешь, ты уже по ходу, хьуна кхета ма кхетий, там. Дукха хӀуманаш ду цу арахь, севере хаа дезаш. Север ошибки не прощает, там очень чӀогӀа ларвала везаш ву цу севере, чӀогӀа хаа дезаш ду хьо воьдуш хилча. Даже дукха нах байна. Со волу хан яц, ну, иштта за год раньше хилла бара, вахтовый Урал яц. Е 20 саг хилла олуш. Олуш, представь, замёрзли, умерли. Эс баӀалийла, муха 20 саг цӀе лате гоьндахь, всё равно дитт доцуш, цхьа а хӀума йоцуш. Это действительно было. Суна гина хьуна. Суна гина хьуна. Уже, ну, кирк амал юй, в течение 15-20 минут 40-45 градусов уже хьан кирк амал дӀайолу хьан. Ты уже всё там уже, ну и там, какой там. Ну, выживать, ну, чӀургаш ягош, что можно гореть там, зажигаешь. Ну, так бывало тоже. И цхьа ца хууш верг вуй, вот он в просак попадает. ТӀаккха хьо наб ма йойту хьо, вот когда ты начинаешь замерзать, ты ко сну тебя тянет. Ни в коем случае нельзя засыпать. ХӀуъа дина, урс хьаькхна, пӀелг хьабаьккхина, чтоб не заснул. Хьо заснёшь, всё уже, ты уже, считай, ушёл уже. И что нужно, там свои нюансы надо знать. В севере чӀогӀа хаа деза цига лела. ЧӀогӀа хаа деза цига, ошибки плачевно хуьлу. ТӀаккха и бак чу солярка бывает, там разные. Куда, ха, самое интересное, хӀун дара, ха, например, хӀунца 41, 42, 43 хьаяле, али, вот тогда ты действительно чувствовал, ацхьана хьайн ца лаьа, балха ара ца вала йиш яра после больше 40 хилча. Эцунца 40 тӀера 3 градус даже охьаяьлча уже дуй, сразу цхьа йовха хетара. А, чувствительно хилча. 2-3 градуса оццул чӀогӀа роль играет, цига мем кхайна дац-кх суна, дуй. Действительно, на себе. Тамашийна хӀума дона, дуй, 1-2 градуса уже охьаяьлча йовха хетара кхунна. Дукха, бакъ, Делахь дукха. Ну, цига, ну, из-за солярки это бывает. И вай кхузахь Россия, кхара порядок ма яц, и добавляет там зимнюю, да, а чу дуьту солярка. А там где-то переходный момент йолу, сийна цӀе хиларх цигахь, дуй, да, да, да. А куда он, вот кто не знает, и парный ламп яц, два контакта там, ты два проволока на два контакта цепляешь, вокруг сетка, паять сетка, там битку сетка буй, ну, как кипятильник. Бак чу йохуьйту ахь, переноску засунул, и всё. Хоть летняя солярка, хьо дӀагӀур ву хьуна, хьан кипятильник чохь йохь. Многие не знают это. Ас лелайора и кипятильник. Цхьа шийла метте чувствую, мороз я раз, я хьакхуьйту. Ца лела, да, единственное. Цхьа шовзткъуза иштта бензин тоьхна, но всё равно оцу кхин бензин тох, бензин тох. А я вот Якутии, с Якутии Хандагу ездил, 450, там 60 градусов мороза, там уже бензин, там уже цигахь аж вся машина скрипит от этого мороза, скаты аж белые они. ЧӀогӀа мороз ма ю, 60 градусов мороза. Это лелам лелар. Делаг болу дӀа а балий, дӀалелар цигача. Цхьа Дала ларвеш лелар, Даллахь ца лелар, тхо хьуьнарца ца лелар хьуна тхо цига. Дала лардора-кх. Дала ларвеш дӀалелар-кх. Ну, в то время молодые были. Самое главное, Абади, 40-35 иштта градусов йолуш. Ац лай тӀехь шарш, цхьа шаршара-кх машен, до того ша асфальт санна. Тормоз туху, цецвалчу. Вам абсолютно. Оттепель люди уже раз, резко охьаиккхичи, тӀаккха уже замечать дара хӀума дуй, скажи. Да, да, да. Насчёт этого иду, тормоз тухуш йолуш, хьо мороз йолуш, хьо шершар вац хьо абсолютно там, как на сухом асфальте идёт. Ну, балда дича, уже от Улан-Удэ, не от Улан-Удэ, от Читы уже идёшь по Лене, там, по зимнику, а иштта напрямую на Благовещенск, потом трасса Лена, Тында, Алдан, бер некъ бу, а мы обычно по Лене шли, по зимнику. И выезжали на Алдан, иштта цхьацца некъаш лелора цо, хӀинца навигатор яцара хьуна, цхьа карта дара чу. И карта, и некъ бацара хьуна. АгӀор ца хилла со, единственное, Ноябрьск, там, Салехард, Муравленко, Тюмень, Уренгой. Уренгой, да, да, Ноябрьск, Лангепас, Мегион, йо, лелла со цига, дукха лелла со цига. Патиах, Пурпе, Мурпе. Вай хийкар хьуна цига лабат башен. Цигахь ас дуьххьара Татра 815 яра моьтту со, Дала ма машен яра. Цхьаъ кабинех цӀе аьлла егира сан. ЧӀогӀа дика машен яра иза цига. Магирус яра цигахь, дац, ну, Магирус ца херкинера ас. Татра дӀавала, иза чӀогӀа мощный машен хиллера после КрАЗа, представь, де. КамАЗ-м вообще они не выдерживали там. Дика машен яра. А он воздушное охлаждение ма ю цуьнан, чемодан. Де, цуьнан шиъ пеш ма ю хьан, уьш топливный футболкаш царна. Воздушное охлаждение. Делахь я дика. Цхьа чӀург йоцуш, а передний чӀург хьаяккха, там йоьду, там независимые подвески стоят. Передний чӀург йоцуш, гружёная машина до гаража паргӀат дӀайоьдура. ТӀаккха летом единственное, асфальт олуш, лелош а некъаш долуш дара тхо. ЧӀургаш чӀогӀа лелхарах церан, дарах тамашийна. Скорость дика яра цуьнан. Работал, наверное, да, да. Хьо цхьа северянка олуш яра-кх, цхьа двойной куьзга долуш хьалха хилар, кхин разница хуьлуш яцара церан. Да, это северный вариант, яра лер. Абсолютно кхин генехь лецара цигара морозаш. Оха арара радиатор яц, масляный шиъ радиатор. Иза кабина чу чоьхьа а яьккхи, цу тӀехь вентилятор хӀоттий, печка яра-кх оха. Гина суна. Гина суна. А Якутия, ну, и маш юй, прям в кабине делали буржуйку, спалки же дечку дули, дечку кхош лелар хьуна уьш, при коммуняга. Маз бакъдерг деш ца херкна ас цхьа уза. Маз шер хӀета а да, маз циго лелар. Ши кӀур хьалтуш, пеш яра, короче, кабинка чохь йилла. Урал шецара тӀехьа вахтовикаш лелош, вахтовой тӀехьа цара хӀоттош гинера суна буржуйка цига тӀехьа чу. Туьрехь лелаш берш буй, Магадан, там, Якутия, нам именно МАЗ чу уттуьра, там большинство МАЗы были вот эти. Цу чу из пеш оттой, дечиг шорта ма дуй цигахь. Вот он в палку ложит эти дрова себе. И вот потихоньку ши дечиг чу тосуш, дӀабоьлхуш. А иначе выхода нет. Я ма масляные радиаторы под ноги ставили, масло пропускали. Ну, каждый как мог там утеплял кабины. А иначе чӀогӀа мороз. Ямале, Якутия, цига вообще сийна цӀе ма яра дукха шийла йолуш. Суна цхьа а мазанаш цигахь муха лелла а даже. Цигахь обычно буьйсанна дӀа а ма ца яйара аса шайн обогреватель. Аккумулятор перекрыть дежурный чу. Главное, церан даже тосол хӀума а ма ца хилар хӀетта. Чудотта, иштта хи а дуьйцуш лелош ма яра уьш. Тосол. Тосол он в конце 90-х только появился он. Мичахь дара и тосол цу? Хи дара чу дуьтуш. Вода была. Постоянно, вот, месяцами машину не глушили, месяцами. 3 месяца он работал, там масло проверил, всё, долил, и всё, и он работает. Дар-дар-дар-дар, днём и ночью. А я иш ма яц в любом случае. Я его как бы, Цхьа оза, цхьа трансформаторна даьтта дац. Единственное, он резину разъедает потом всю. Давай, резину ма ала, ас даьхна, ас хила, оказывается, вообще наполовину мем кхин дотта дезаш ца хила ас. Ас обычно хи ма дуттур, хьалдиттина, он быстро расширяется. Мел дерг оцу капот чул дӀасаӀаьнна дац. ГӀур ца дан аьлла чудиттинера аса. Хила концерташ цига а хилар хьуна. Я, правду сказать, не заливал его, да нахуй, чу я там тоже у него все патрубки выбило там. ЧӀогӀа бала елира цу трансформатор, даьтта чудиттина. Цхьа, хӀинца вай подсолнечный масло сан сирда долуш ма ду, и трансформаторный масло. Ас просто, оказывается, вообще, расширительный бачок яц. Цу чу хьалдала даже, чу кхачийта йиш ца хилла ас, оцу расширительный бачок цига чу меттиг царна хьалнистина, хьалтоьхнера суна дукхахдерг. Ас, оказывается, дуттуш ца хилла, только радиатор цхьа ах дика полностью заполнить еш ца хилла-кх ас. Но цо сийна цӀе йира-кх, айо, ахьа ма боххура. Всё он выбил, что можно было там. Буьйсанна обогрев яц, Абади, обогрев цига иштта бухе турба поддон тӀе йохуш, цига дӀа а хӀоттий, хьан сиденье тӀехь хиларх, аккумулятор отключать деш, цхьа тӀе тӀох аьлла, отключить, он работал. Массу, массу. Массу, массу отключали, он уже работал от генератора, кабина чуьра плафон хьаллатей. Цига сторож иштта хьожуш, если лампа потухла, цо вадди сих хи слить дара цига. Иштта хӀума леладара-кх цигахь. ДӀайуьйш эцарахь ма бохура. Приспосабливались, Абак, приспосабливались. КхидӀа ма дацара. Приспосабливались просто. Со-м цига воьдуш по комсомольской путёвке кхаьчна ма вара со цига, Нефтеюганске кхаьчнера со первый, и оттуда, и Ноябрьск, Муравленко, ГТС, СССР, кегира ас цига. Марша вогӀийла, бусалба къонах. Маршалла ду массаьрга, муха ду шо, вежарий, йижарий? АлхьамдулиллахӀ, дика ду. Дала дукха вахавойла. Вай накъост, вай бусалба ваша, вай шайх Ибн Баз ву-кх сан Ӏаьве тӀехь. Вайн шариӀат муха хила деза Нохчийчохь Ӏамийна ду. Цундела как раз тахана цуьнга ладугӀуш Ӏийна со цхьа жимма. Цундела хьо чу йоӀ воллушехь сразу оха тидам би-кх. И бӀаьрг а бу цуьнан даджали санна дац, опухшая виноградина, и моьтту цуьнан даджали гинарг, цо лаьцна хилла моьтту цуьнан и пророчество. Ма бе, бӀаьрг чӀогӀа дика бу цуьнан, оскорблять ма бе уьш. Все, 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 все. Хьармат кху чу ву? Хьармат обычно второй смене мем ца вогӀу, второй смене. А, всё, тогда собар дийр ду аса. Аса хьаваллалц цхьа жимма тхуна а хьехам бе, хӀумма а цхьа новость йине. Хьарматиг кхочуш дерг хатта а кхочуш, заодно тема а хир яра дийца. Хала лууш вара со намазах лаьцна. Къуръан чу хьахийна дац и дош намаз бохуш долу. Ас-салат ду цу чохь, молитва олуш. Ткъа хала лууш вара-кх со, и каранит волчу хенахь намаз дуьйрий цо, я ца дуьйрий, и хала лууш вара-кх. ХӀунда аьлча намаз и муха дан деза, и пять раз в день дан деза аьлла, и цуьнан ракаташ муха ду, и уьш муха дан деза, и хадисах, и суннах только разъяснено дац. В Коране об этом ни слова. Коран чохь просто совершайте поясной поклон, молитву. И бекъо хӀума дац. Йо, и цуьнан жоп далийта, и цуьнан микрофон хьалато еза ю цу хьал, чохь госдепера нах бала нагахь. И хотя хӀума хала лууш вара со, допустим, перед тем, как к нам пришёл ислам, совершали ли мы намаз? Атта хӀума ма дац и, оцу кепара практик в народ внедрить, который никогда с ней не был знаком, да, пять раз в день помыться, руки помыть, шадерг де а дина, пять раз в день выслеживая по солнцу, да. И хала лууш вара-кх со. И муха внедрить йина оццул хала йолу практик. Обязательно йолу практик. Ткъа и Чукоткахь болчара, эшарахь вай малх ца хьожуш болу наха, иштта марха муха кхаьбна хир ду, ламаз муха дина хир ду иштта. Цуьнан бала кхачам хир ма бу. Оццул лаьцна уже ответаш долуш дара вайгахь. Ну вот, и вай му, как мы начали его совершать, и хала лууш вара-кх со, и вайн му внедрить дина, оццул атта хилийта. И хотя хаттар ду, типа, до ислама совершали ли мы намаз, потому что практика намаза была в других религиях, в зороастризме, к примеру, намаз был там, в индуизме также была схожая практика, да, до ислама совершали ли мы намаз, и хала лууш вара-кх. Да, интересно, хаттарш ду хьуна, гуллинарш бакъала. Явно иштта намазам дина хир дац вай, иза-м хаьа суна однозначно. Советский Союзехь деш дарий? Оццул хӀинца санна массово обязательно все зная об этом, да? Советский Союзе, ас суна сайна хууш дерг олу ду, тхан чохь со цхьа шо кхаьчча дӀаваьлла сан да, сан нана постоянно ламаз деш яра, вуьшта деваша, деда, овша а деш бара, это я тебе говорю, сайн дагайогӀуш хан, где-то 72-й, 73-го года дагадогӀуш дерг ду хьуна. Сан йижарий, ши йиша яра сан, шиъ деш яра, сан воккхаволу ваша, цо наггахь мим ца дара, аса жима харцахь лелашехь юкъа вара. никогда арахь иштта цхьа хоттуш я цхьа пятницехь цхьа рузба дуй, а моменташ, цхьа узкий круг ца хилла, суна хезна дац со хиллачу. Если даже взять процентов 30 бара ламаз деш, 70% ламаз деш бацара хьуна. Однозначно. До Сибре цӀа баьхкина баккхий нах, вот так молодёжь там вообще кхин ламаз кхин дукха. Иштта бакъдерг дийцича, зерат бийца йолчу хана дӀа а бахий, мурдаш гӀуллакх деш, и хӀума лелора. А так ламаз кӀезиг бара хьуна деш, бакъдерг хьан дуьйцу, суна хо Грозный. Ас бохуш ма-дарра боху, ас первый ламаз, наверное, восьмой классехь дина. И то юха, это не значит, дина боху, хӀора дийнахь пхийтта дерш лелла а вац. Чохь волчу заманчохь дац, суьйранний чу нисвелча уже поневоле дан дезара иза, чохь нана а вега цара деш хилча. А так, я хьоьга цхьаммо хатта а ца хаттара иза. Школе нисбелча, мархи бутт хилча, хьан марха дуй аьлла хаттара. Иза оха кхо марха кхаьбча тоьуш дара хӀета. Договориться а дан, кхана кхобу ду вай аьлла, иштта, чтобы вовшах дац. Да, да. Кхо ди кхаьбча тоьуш ду, маьрсахь даьккхича, кхо ди даьккхича, тоьуш ду аьлла, и иштта, кхо ди. Дара, дара. Сан деде ши чор, иза чӀогӀа дешна а, хӀума лелош, чӀогӀа гӀиртира иза дуй, цу юкъе внедрить ван цига дӀалуш, я чё-то не принял я его, дуй, ца вахца. И ца лецирах со дуй. Ну, дикка хаза цӀе йоккхуш вевзаш вара иза. Цуьнан кӀант а ву тахана иштта лелаш. Ши ча а цхьаъ иштта дӀа а вуьгу, дикка Ӏамош лела а вира, но тахана иштта соблюдать деш вац иза, иштта кӀоргера боху шуна ас. Кхетана. Примерно иза же ситуация. ЦӀа яра со стороны отца деш бара, более религиозный адамаш хилла уьш, а со стороны матери только в старости бен деш ца хилла ламаз. Советский Союзе. Ну, со юьртахь хьалакхиъна ву. Хьо кху дукха хӀинца ца бора цу хана, хьуна ламаз дан деза бохуш, кху нагрузка ца йора, цхьа ши дечу ламаз дора, ши ца дечу дацара. Ну, нах бакъдерг дийцича, более къахетаме болуш бара, амалца а, леларца а гӀиллакх дара. Воккхахь вара, жимахь вара, и хӀума чӀогӀа лардеш дара бакъдерг дийцича. А и ламаз, иштта, вошта, это как-то кхин йоккха внимание обращать деш дацара хьуна, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу. Что Грозном я видел, вот я знаю, вот, и тхан юьртахь хилларг, иштта кхин саго хьоьга низа ламаз, о, ламаз де деза, ламаз де деза яхьаш, такого не было. Делахь дацара. Ӏамадора бакъдерг жима волчу хана, 7 шо даьллачул тӀаьхьа тхан денанас бисмал Ӏаттахьанга иштта вошта Ӏамадира суна, бакъдерг хӀунда и хаа хаьара суна. Нет-нет, Абакас ма-аллара, иштта дан а дора тӀаккха. Арахь хьо лелаш хилча, кхин ваьшша а доьлтура иза дийа тӀаккха. Иштта деш, ца деш бохуш, иштта дӀалелара кхин ламазца. Кхин хьоьга иза де яхьаш, гуттара хьуна нажим еш саг а вацара. Дика массеран. Дала везар, марша вогӀийла. Дера, аша ма баьлла, гам. Со юьртахь хьалакхиъна, ну, тоже, ну, юьртахь бакъдерг дийцича, дуккха мо, я знаю, хӀунда иштта жимох йолу поколение олу ду-кх ас, иштта сайл жимох йолу поколение, они где уже даже 6-7 лет даш берш а, чӀогӀа соблюдать даш берш а, дуккха а бан бера, ну, Никогда хаттар хуьлуш дацара, хьо даш вуй я ваций. Кхоччург хӀун ду, бусулба вуй, вац, всё. Бусулба ву. Кхин хӀума ахь хӀун леладой, хӀун аттахь, муха деший, яра деший, эцциге пӀелг хьалаайба безий, эцца ласто безий. Иштта хӀуманаш хетташ, суна дагадогӀуш хилла дац иза. Иза ламаз деш, иза бусулба дин леладеш болу нах хьанцара санна деш бацара хьуна, иза цӀена нах бара уьш, моттийта хӀума леладеш нах бацара уьш. Моттийта хӀума леладеш нах, цӀена шайн дагца уйла йолуш нах бара уьш. Хьанца ара ламаз, рузбан, музбан, массанхьа лелаш бу, цул тӀаьхьа киднеппинг ю хьуна ара, хьуна эккхо бу хьуна ерш, бер пособи доцу ду хьуна ара, пенсеш доцу ду хьуна ара. ТӀаккха моза доккхуш хила шекарте, къора дуби иза моза доккхур ду, тӀаккха хӀун делахь вешар ду иза? Иза ду къа арадар. Цу хенахь и дацара. Моттийта хӀума леладацара нах. Бакъ ду, Абади, бакъ ду. Моттийта хӀума Ӏа леладеш хилча пайда ма чу иза. Далла нагахь санна, Делахь тешаш вале нагахь, Далла гуш ма дий Ӏа леладеш дара, хьан дега чу доллар, допустим. ХӀинца всё показуха, показуха яа, Дала хьакхалла динца лелаш нах бац ерш. Валлахи, биллахи бац. ХӀетта даже Къуръан Ӏамош цига иштта, оцу бераш иштта Ӏамадеш дарах цига цхьаъ-шиъ вевзара суна. Просто Ӏарбойн маттахь деша хаьара царна, но хӀун ду доьшуш дерг, хӀун ду ца хаьара царна цхьанне. И момент дагайогӀу суна. Так, ишколара дӀахьай ма кхуьссий ара. Ара массанхьа дов ден бий хьуна, дов художественный книжкаш санна дӀахьа кхийса ма дий ара къораш. Тхо, хьан суна дагадогӀу тхан цӀах гуттар а къора цхьа ботт бай, цхьа тийги-тийги чучча а дели, цӀах къора чу долчу сорда баккхий шаьш цхьаьна гуттар а чӀогӀа леладора-кх и къора. ХӀинца ма ара къора шайн безам бара дӀа а кхосса, уьш ду книжкаш санна дий, дугӀу бу хьуна ара. Чучу, иза къора чу вуза, я сигарка узург ю хьуна, шен мел долу Ӏамале ма ча, цу хенахь чӀогӀа лардора-кх и хӀума. Динца болчара чӀогӀа лардора шен вара. И хьанца санна бацара хьуна, делахь бацара-кх. Ихи бацара. И цхьа лулахо вара сан Абади тоже воккха, Дала гечдойла, Дала декъал войла, никогда оцу тезетий, и зикаршка мем кхин ган а ца гора аса. Цуьнан суна дагайогӀу книжка цхьа вай, записной книжка муха хилла цхьа жима а йолуш. Цо цунах Къуръан ца алара, жайнаш ду аларах цо, массо а хенахь иштта уьш доьшуш, цхьа чӀогӀа закрытый саг вара иза, бакъдерг дийцича. Кхин цхьа аравала дальше, иштта цхьа лела ца леларах а ду, эцу диканний, вонний гор, всё время иштта доьшуш Ӏаш хиларх а цхьа поднар яра цуьнан, дац. И кор а дара цуьнан, оцу кор хьалхо чекхвала везара сан дӀа ара волуш воьдуш цигахь. Массо а хенахь иштта Ӏаш хиларх а юххе цициг а дара цуьнан, дуй, массо а цуьнан юххе Ӏаш. Вот цуьнарах а цхьа мел чӀогӀа цхьа старый дуй, цхьа тёртый книжка ярах цуьнан. Суна бакъдерг дийцича, оцу хенахь жайна аьлча, хӀун ду суна ца хаьара. Оцун кӀант вац, воккха ву иза. Оцун, хӀунда иштта цара дуьйцуш, Къуръан, къоркъ дуй иза аьлла, вай, иза любой арабский маттахь яздинарг чӀогӀа листок леррина ма леладара. И цо жайнаш ду аьлча, уьш хӀун ю, я вообще не догонял дуй. Цкъа жайнаш хӀун ю, я вопрос. Бусулба къонах. Жайнаш хӀун ду, объяснить дагдарий ахь? Жайна, насколько мне известно, это эти тетради, где там записаны все эти религиозные практики, намаз, что читать, когда читать, какие дуа там. Уьш дара-кх жайнаш. Некоторые хадисы там также приведены. Цхьа рукой дӀаязйина хила ца деза уьш тӀаккха? Уьш иштта церан Къуръан тӀе санна язйина яра-кх цуьнан кинишка, жима кинишка яц. Напечатанный яра бах и написанный рукой яра бах. Да, иштта напечатанный яра-кх иза. Наверное, из Османской империи откуда-то привезли. Печатные станки ещё в 14-15 веке же были придуманы. Либо из Татарстана. В России печатные. Кхин хӀун дара хаьий, иштта хьо сагӀа доккхуш цига иштта, цигахь жижиг, хӀума, аса ца кхетарах, аса хьарам ду аларах цо, дуй. Жижигаш даий, бульонаш малий, мегаш дац цига бохуш. ХӀуманаш цхьа. И хьанца бахара? Ну, цо аса сецарах а хӀунца дӀавахача, например, зикарш деччи а ца сецара аса, кхетий? ТӀаккха аса а цхьа ваххабист хилла аьлла, хӀунца догадкаш ю-кх сан в то время. Хилла он, скорее всего, если зикар и деш вацахь. Тезет оьдура иштта кешнашкий, зикарш а царна юкъе ца хиларах аса никогда юхахьол, обычно яй баккхий церан сагӀа доккхуш. Он уходил, цхьа чӀогӀа закрытый саг вара-кх аса, дуй. А ваххабист хилла-кх аса в то время, да? Хилла он, и цуьнгахь жайн хилча, наверное, он был знаком со всем этим. Къайлах вирдехь нах ханна, Далин шайх вуй, цунна вирд доккхуш нах. Цара тезет яа а ца йора, я сагӀа а ца кхийтара. Абади, мел вега тайпа, тукхма аьлча, хьажи вирдехь хилча, юккъера отдельно къайле вирди хила мегаш ву вуй? Ши ваша вара хӀунда, сан дай, жима ву, Далин шайхин вирд доккхуш вара, сан да хьажи вирд доккхуш вара. Просто хӀара тхан жима ву, цига Каргандехь цхьа урс диттина гӀазкхи а вийна, тхан денана яра къайлах вирдехь. ТӀаккха Алмати бахьа а волуш дӀа а вига, цо кӀалхарваьккха хан вара иза. ДӀа цӀа вола хьан нана а ийца, цига цунна лаьцна кхин дукха, кхин дукха, ну, иштта къайлах вирде ву яхаш, иштта хан дара. А тхан моллар хьажи мурдех хан ву, тхан деда хан ву, тхан дедеда хан ву, хьажи мурдех хан ву. И цхьаъ, а тхан денана иштта ши маре йогӀучу хенахь ши вирд доккхуш яра, иза деди вирдехь яра. Ну, цхьа а ма да аса хьоьга, иза лечу хенахь, иза массо а уже сан да, сан деваша дӀавеанера, со вара воккхахь цӀа. Цо соьга шен еллехь васкет дира суна. Иштта ша ворхӀалгӀа бийца дӀаяьллачул тӀаьхьа къайлах вирдехь бийца иза, суна муридаш балабелла аьлла. Аса аьлла, ва нани, аьлла, хьо вуьту аьлла, аьлла, аса муридаш, хьо къайлах вирдехь яц. ХӀан-хӀа, сан цӀен да хан ву, аьлла, хьажи мурдех, суна муридаш балабелла, Делла а балабелла, бакъ нани аьлла. Аса цо яха васкет чекхдаьккхира, бакъдерг хӀунда веза баккха. Абади, хьажа хьуна тахана, мне что интересно, хьуна цу юкъахь, кхин цуьнца явно контакташ деш кхин саг ца хилча, как он сам, как ты выбираешь, хьуна вирд даккхар? ХӀунда тахана, например, я знаю, со хьажи вирдех вуйла. Ткъа хӀунда къайле вирде хьаэца. Цу хенахь и хьажи мурдехь, и къайлах вирдехь, и дуьйцуш кхин хӀума дацара кхин дуй. Были некоторые, иштта хьажи мурдех. Не, ас хаттар а дац. ХӀунда тахана, почему ас выбрать, муха ала хӀунда так, ерза вирд суна девзаш ду, со реза вац аьлла, цхьа кхидерг выбрать дан, довза а девзаш, дан ца деза цо, къайлахь вирдехь делахь а. Как он находит хӀунда, муха къастадо цо хӀунда, тахана вайшиъ ву, например, Ӏаш, ши хьажи вирдехь ву, хӀунда так, ахь со хӀунда къайле вирде вал аьлла. Муха, хӀун хилла, чё там разница, чё? Абат, И до Сибре Ӏабахале, допустим, и зуда яла, и маре ялале, ши цӀах, ши даз ледар леладеш, хьан маре ма ялайой ахь, цунга и вирд хуца олуш саг вацара, тӀаккха цо иза вирд леладора. ТӀаккха цо иза вирд, цу дезалхо воӀ вале, ши ненан вирд лоцура. Иштта дара кхин, абсолютно йолуш хӀума дацара цига даккхала. Дукха дешкара хьадогӀуш дара иза. Хьан дай иштта хан бий, хаза, всё, Хьажи-Мурдехь ву хьо, всё. Редкие случаи были там, разделение, ну, шина ваша, цхьаъ Хьажи-Мурдехь волуш, цхьаъ Къайлахархой волуш. Ас хьоьга ма аллара, тхан ден ваша иштта бахьаза кӀалхара а ваьккха, керта кулг хьаькхна, иштта ваша тӀе ца гича, цо мара а велла, иштта цо вирд лаьцна дара цо цунна. Иштта кха. Дешкара хьадогӀуш дара кхуза дукха, суг хаьттича, са хьаькхалц. ХӀунца я, знаешь, как хӀунца тахана цхьа хӀетта кхин аренций, кхин лелаш бац оцу Сибрехара дӀа а бохийна, цӀа баьхкина, и всё, продолжается жизнь, и кхин хьо хӀунца кхечу цхьана юрт дӀавахана, цигахь цхьа вирд довзар, цхьана агӀор довза а девзина, цунна интересоваться а дина, иштта доккхуш ца хилла вирд, ховчаш хилчи, например. Цхьаккха чу хӀун йохий, цхьаккха интересоваться деш цхьа саг вацара. Ши деш леладеш дӀалеладора-кх, и всё, кхин хӀума дацара, Дала хьакъалла, хьан суна хууш. Яла дацара. Интересно ду-кх суна, хӀунца как, может, хӀунца, например, вай йолу род, хьан Халил, Хьажи вирдехь, я Ӏовди вирдехь, и цу юкъера цига раз аьлла, ахь дӀа а вахана, кхин вирд хьаоьцуш хилча, значит, цхьа интересоваться а дина, церан различиш хӀун ю а ховш, иштта цхьа выбрать деш дац, наверное, иштта. Это-кх со цунах. Этот человек вроде никуда не уезжал. И иштта хӀунца, цуьнан хӀунца тахана хӀетам суна хӀуманаш дага а ца деана, но факт, что он эцу тезете уьдура, никогда сагӀа доккхуш эцу цигахь луш долу цунах ца кхетара аса. Зикар деш а ца хилира аса царна юкъе. Но он всё время книжка читать деш Ӏаш хилара-кх, цхьа общительно вецара-кх аса, дуй. Тахана даже просто, хаттар дукха, хаттар дукха тахана. Иштта дара-кх иза обычно, иштта дара-кх иза, суна хьан цхьа хьакъалц. Нагахь санна да-нана Хьажи-Мурдехь дале, хьо Хьажи-Мурдехь вара. Ну, нагахь санна нана къайлахчу вирде йолуш, да Хьажи-Мурдехь вара, цхьа дезалхо, нана оагӀорахьа ваьлла, иза вирд лоцура. Вот там было, и всё. Вот, по моему мнению, иштта дара-кх иза кхин. ТӀаккха да-нана къайлахчу вирде дале, иза къайлахчу вирдехь хуьлуш вара, и всё. ХӀунда, ас аьлла волу сан дедешичий, сан дедай вовшах эгӀнарах аша, например, хӀунца ас сан дедешичу вроде деш саг ву аса хӀунца, даже Ӏамош Къуръан, именно сагӀа доккхуш, сагӀах кхетар реза вецарах сан деда, кхетош, ас буьйцу сагӀа ца дийца вуьш, цига вахана тезет вахача, жижигаш даарий, чорпанаш мелларий, чӀогӀа против вара-кх аса оцу хӀуманна. Иза дагадогӀу суна дикка, чётко. Оцунах лаьцна лаьара суна хаа. Почему, например, сагӀа къайлахчу вирдехь бара цара, сагӀа ца дора цара. Дакъанахьал бежана дора цара, но тезете яам ца йора. Яам йоцура, дов лоалахой болчу чу бугара. И саг ванчу кхо яам йоцура цара, Хьажи-Мурдаш санна. Иза дара цига различие. Кхин зикар дацара цара. Цара ворхӀалгӀа бийса лорайора, 39-лагӀа бийса лорайицара. Хьажи-Мужа 33 бӀаь бийца лор ю, 7-гӀа бийца кхаччалц цхьа бийца. Сабур де, эццига цхьа жима пауза яйтахь. ХӀунца дӀа а оьду цига, оцу тезетехь зикар а дан цо. Кхетий хьо? Но оцу сагӀанах ца кхета иза. Иза нийса дац, тахана сингаттам чу беана Ӏаш хилча. Мурдаш бу, Ӏовдий мурдаш бу уьш. Ӏовдий мурдаш бу, Ӏовдий мурдаш ю оцу яам. А зикар до. Ӏовдий мурдаш бу. Са деда, цара, значит, Ӏовдий мурдехь хилла тӀаккха, да? Получается. Хьан тӀаккха Ӏовдий мурдаш цара санна, дакъа сагбанаш ко яам ю оцу. Зикар до. Ӏовдий мурдаш. Валлахьи, со дийна а волуш, оха застаттина, единственное, дукха иштта цхьа хан ца яьккхина ас цуьнца хаттарш луш хӀун ду, но именно дуй, оцу сагӀа, оцу саг велча, зикар даш, цига вахача, сагӀах кхетар, цу юкъе разлад йолуш, эгӀан Ӏийракх аша дуккха а дуй, валлахьи, оцу къинтӀера а ваьлла, дӀа ма вахана аша, ший а дага а вогӀу суна. ХӀунца тӀаккха ший а хьажийр дехьа вон аша, тӀаккха сагӀах ца кхеташ, нийса ца хеташ верг, иза тӀаккха Ӏовдий вирдехь хилла-кх, значит, да? Сан деда. Да, Ӏовдий вирдехь хано хьуна, Ӏовдий вирдехь хано. Цара юучу тоже, ну, зикар ду. Хьажий мурдаш цара зикар ду цара. Ну, цара зикар отличаться ду хьажий, цара кортош лестадо цара. Но хӀета хьажий мурдаш цара зикар ду цара. ДӀа тӀенисбеллачул тӀаьхьа, гергарло хилча. Лейла, ма доккха хӀума ду, всё равно представь. Иштта разница моменташ. Суна, по-любому, я знаю, корта лестош, оцу зикарш юкъе ца хиллийла хаьа суна. Ну вот, был он противником именно ас сагӀа дуй цунах кхетар. Цу тӀе даже яьлла спор йолуш, эгӀан Ӏийракх аша вовшах. Дукха нах яра хьуна разногласия, хьан дӀаюьйцу разногласия шуй, дукха нах яра хьуна уьш. Это многих дукха дара хьуна, и разногласия яра хьуна, чӀогӀа яра хьуна, бакъдерг. Даже къайлахчу вирдера нах хьажий мурдаш саг ца йохтуш меттигаш яра. Хьажий мурдаш къайлахчу вирдера саг дӀа ца луш меттигаш яра. Яра хьуна разногласия. Чё мы себе будем обманывать? Делахь яра разногласия, яра хьуна. Цу хана яра хьуна и разногласия. И разногласия хилийта вай Сибре Ӏадигачул тӀаьхьа цига барт хилира цара, барт. Барт хилира цара, Сибре ваха бигичул тӀаьхьа и разногласия дӀаяьллера, общий цхьа консенсус пришли они, хӀунда аьлча цигахь кхин цхьа я уьш дӀахьатийла, уьш мато мел бохкуш вахан бийжим. Цига уьш дӀасацци положение нийса, хьай цӀа баьхкинчул тӀаьхьа и разногласия яра хьуна. Хьажий мурдаш бий, кхечу вирдехь волу саг везачул тӀаьхьа отдельно пегӀаш яра хьуна латтош. Отдельно посуду держали. И веанчул тӀаьхьа цу посуду чуьра, они эту посуду не использовали. Даже бывало, из яам йинчул тӀаьхьа и посуду дӀакхоссуш хиннай цара даже. Муха хилла тӀаккха? Первый раз хезаш. Хилла кху, иштта хилла кху. Делахь, аз долуш ду кху. У метте центр Сурхахий ма яри, батлахьаш, вай Сурхо вахаш ма вари. Он Сурхахах жил, каша кхузахь ма дуй цун. Чем объясняется? Абади, дӀакхоссар хӀун бахьана ду? Брезговали, что, хӀун ду кхуш? Ва ничего себе, цига керта ван. Я не знаю, Дела дахьа ца хаьа суна. Дела дахьа ца хаьа суна. Зикр деш боху уьш. Дела дахьа хаьа суна, Абад, Дела хьан суна точно да хаьа суна. Они кхечу вирдехь волу саг зуда маре ца йойтура хьуна цара. Кхетий хьо? Между собой они браки заключали. И что я заметил, у них очень в каждом доме по одному уроду было. Цхьа хуьлий, цхьа коьрта. У них же кровомешать. Потом они уже поняли, вот в конце они начали уже, Хьажи-Мурд йоалий, иштта дӀаяхийта. А вот цу хенахь дуй, у них это очень строго было, дуй. Они шаьш чӀогӀа бу бохура цара, доцу дика, бати чӀогӀа ву яхар ди, иштта хан дар цхьа, не знаю. Шаьш баьхкина дӀабахача, посуда дӀакхоссийла ховш долуш. Вай никогда дагадогӀург ма дац хьуна, тӀаккха цу чу вахана цхьа кхал ба, цу чу Ӏе, цхьа со стороны аьлча уже цхьа Хьо же вогӀий, хьо воцуш хьо же вогӀий, допустим. Абак, хьо воцуш хьо же вогӀий, хьан цӀа яа муьту. Кхетий? Хьо накъостал лелар ду, хьуна чу хадар, но хьан цӀа яа муьту геч хьуна цо. Иштта бара хьуна уьш. 100% гарантия, любой чу хатта мегар ду. Руслан, Ясир хӀу уьш вий? Ткъа хӀунца хьо цига цаьрга а вахана, ахь юурмечу, ахь юурмийн кад дӀакъовлуш бу-кх цара, буй? Ну, дӀакъовлуш, или отдельно, посуда отдельно лелайо-кх цара, доцу дийцаш, хьуна лично. Кхечу вирдехь болуш нах буй, царна посуда отдельно держат они. Век живи. ШайтӀанан боху. ШайтӀан. Валлан цӀеначу дера вур ду и бакъ. Тахана дукха дац вай. Мел дукха дала вай динан къам вовшахтоьхча, иза глобальный ду ас кху чохь дерг а боху. Кху чохь а цхьаьна вай вовшийн тахана дешнаш кегдара дика дац, вовшийн цепляться деш, я ас дича дика дац, я по отношению ко мне дича дика дац. Действительно. Сайгара масала, цхьа саг оьгӀаз гӀур волчу агӀор хӀума дер да, дагар и тӀера вал. Ну, амма бакъду, хӀуманна цепляться ма де, нах со а вац тахана, примерно, шун цхьа а мостагӀа вац, я шун мостагӀа дац, а общий мостагӀаш дац вай. Я вовшийн бохуш хӀума дац, вовшийн тардала деза, гӀелтех хила деза. Цхьа муха эр ду, а? А цепляться не надо вовшийн. Я ас, я по отношению ко мне. Ас вовшийн дан а ца до, я хӀума лела а ца до. Мне это и ни к чему тут этим заниматься. ХӀинца оха телефон шен наха цӀахь вала масанне, кху сакхет чу а волий, шайн чохь ван, наха ла ма дугӀий. Что такое радио Марш бу? Наха чохь ладугӀучу хенахь, со цхьаъ дуьйцу хьуьллиниг, вообще хӀинца они ладугӀуш ира ду, бутт бу цара, со а, шу а ду кху чохь, они месяц нас слушают, и ещё месяц. И друг хӀу ца ховшаш, ховший, эти люди даже слушают и видят, что это происходит. И теряют интерес к тому, что имеем мы с вами общий интерес. Цундела не надо этим заниматься. Со цхьаьнца хӀума къийсаваьнна вац, я довнаш туьйхуш а вац, я байла болуш вац довнаш. ЦӀахь вуй вац, цӀахь цхьа шадерг дика долу, шадолу хӀума долу саг кху чу а Ӏийр вац, ша лард волчунна хаьа, и цхьа жима корта болчунна. Вала сай. Цхьа нах иштта цхьа. Ца хууш нах цхьа аьлча-м ладно, тӀаккха-м лере ца хьокхуре хӀума. Дела шен ца хууш ца бу. Нисдала Ӏела цо. Явно шен хууш дац ша, не надо. Тем более цо дуьйцург ура давай бохуш, аш со а ма вуй. Прекращать надо эти дела. Мы взрослые люди. Соьл баккхий 50 шо, 56 шо тӀехь болу нах баккхий бу-кх уже. Къанбелла нах бац уьш, ну, взрослые мужчины, взрослые люди. Со а шима вац царна юкъахь уже. Дехьа-сехьа гергара нисбан служба кху чу вай гӀовш хир, гергара нах хир бу, масалан, дӀадохуш хир бу, вайш вегнис лур дела. Иза важа оле дог долу, хаза ца хуьлу. ТӀаккха радио вай хаза маршончохь хаза дистолуша, хилкха оьзда хила мел хуьлу. Нахана пример ю и. Может, кегийчарна хуьлу иза интерес хилла ладугӀуш. Цхьа почему-то ас кху чуьра са обвинять беш хезний шуна цхьанна меттехь дехьа-сехьа даже. Хезар дац. Потому что этого не говорю. Чохь баккхийнаш баккхий буй хаьа. Иза примерно Абади хуьлий, важа дехьа Булат хуьлий. Цара шайн баккхий хилар долу доза дуй, и доха а ца деш соьца латтичарна. Со и ца дохийта хьаьжча а бахьанаш ца лохуш, и доха дан. Хьуна хаа ма хаьа, кху чохь баккхий нах буй, сайла 10-15 шо а баккхийнаш буй. Я сайгара лишний ойхьазал дешнаш ца долуьйтуш, вист хуьлу, дукхавайша цхьа хуьлу ца хуьлу, лабуда цара юьйцу шайна. Надо перестать этим заниматься. Со ма ву шуьца царна серьёзно относиться деш. Дела дуьхьа ву. Серьёзно боху, но в любом случае, по ту сторону экрана соьца нормально къамел деш, цхьа нормально саг вуй хаьа суна. А вам это что не говорит? Со-м Ӏовдал вара. Ас цуьнца ма ду юха, Мустанг марш вогӀу. Дистхила, цхьа а дийна вуй хӀокху чохь? Булат, марш вогӀу. Марш вогӀу, Зайц. Что там? Сегодня какой-то день неразговорчивый. Все молчат. На. Марш. Сера. Саз марш вогӀу. Марш вогӀу. Марш вогӀу, садоӀуш бу вай. Тоже надо. Леха, хӀун деш? Муй муш. Работает. Точка. Ой, телевизор слышно. Микрофон лаьтта. Антон, хьо вац? Да, ХӀун де? Деш шу заза ма ду. Хьо. Тера ма. Думаю, что за знакомый голос такой? Так, дӀаваха, и всё, теперь тишина. Абади договорил уже. Цунна дийца хӀума дац, Абади. Дела, дуьйцу, хӀун дуьйцу ду, дукха бийца дера. Де хӀокхахь ву хьо. ДӀавахана хьо дӀа ма сеци. Со яхьа? Заза, суг луш юй хьо? Ю, ю, Абак. Хьо, о, Абади, хьо. Да, фа деза ву. Аз хьац Абаказе, аз и цхьацца къамел дийца дара, хьалха иштта цу тӀарикъатах лаьцна. Да, я просто придираюсь. Абади, просто придираюсь. Доцур аьлла дац, дара, я, ну, цхьа хӀума дан дац. Ма тӀарикъатах хӀума бале шойл, башу башуш. Шойл дахьай, кху сов хӀумаш ца дуьйцуш. Диканца мунта болуш. Лийнап нах. Вай дай а дац. Хала момент эттачул тӀаьхьа дахой ша оха хьаллоцуш, тезета ваша а бетталуш. Ши-ши лилдечу лилдет, ца лилдечу ца лилдеш лийну. Иштта хан ца схьал бакъдар дийцаш. Дар да аз яхар. Цхьа дош тӀе а теха дац, те цхьа дош тӀера а дехха дац. Иштта дара-кх иза. Да, совершенно верно. А, шойл гаргалонаш лелайора, муш тайпара, мулагӀа вали. Ну, были люди там, это были там, может, 2-3%, 5%, которые гуттар чӀогӀа дуй. А так, большинство всё было хорошо, нормально было всё. Дахьай шойл башар бар, дахьай шойл уважение яр. Хьо иза тӀарикъатах вали, даьда лорхӀаш вар, Ӏовди лорхӀаш вар, БатӀал-Хьажа лорхӀаш вар, Элисхай-Хьажа лорхӀаш вар, хӀоттаеттараш лорхӀаш бар, шок лехараш лорхӀаш бар, ший мала лорхӀаш вар-кх, шойл дахьай баша баш, лелаш бар-кх цу заман. Но хьанца тахана даран дацар бакъдар дийцаш. То да, то да, Абади. Маччахь хьуна, вайнах саг бӀаьрг веза, хьан нанас я ваша бӀаьрг вайна санна, гӀарч аьле, мар беттале, цунна дезе ахча, дазе ахча луш, бохча дезе бохча луш. Иза бага везачу цунна эшаш бетте, нагахь санна лата везаш, тоха дезаш новкъостий, Дела вознар Казахстане суна хӀу 300, 400, 500 кило до вайнах латап аьлча, машинаш тӀе а кхечи, дӀа ма вухура кегийнах. Хьанца КБ вахаш хилча, ши вайнах волу, ботт хьо буьйцуш хилча, хьуна хьан тӀе вина, хьуна салам ву дац, салам аьлча, хьуна хьан тӀе ваха вац иза. Иштта бакъ ерш хьанзар бараш. Кхетий? Цхьа, мишта а дог. Со вац хьуна. ДӀакийгдан чӀогӀа. New generation. Халкъ кхечу тайпара дарера бакъдар дийцича. Ну, хӀама дан дац. Дала мукъалахь, хьан метта оттаргда. Комс, комс, олата, никогда жизни гӀам вахьат деггес комс марка. А, ладугӀуш ву со. Я говорю, ша верг хӀинца ву хьуна. Есть и такие арабинизированные. ТӀаккха вай хостам, Дела догӀу бу, дика гина, аз масхан ма вали, дика гина ма, Дела воздур бу. Дела бу, хьан бац. Дика гина бу, эсал боцуш бу. Ну, аш дукхагӀа бараш, аш му бараш дукхагӀа бакъ хьан, дукхагӀа баьржа. Хьалха ма барий аш, но их очень мало было. Хьан уже баьржа, дукхагӀа баьржа. ГӀуллакх дӀадаьннад, эздел дӀадаьннад, лоархӀам дӀадаьннад. Воккха саг цхьавар харц волуш хуьлу. Воккха саг кӀезиг хьаькъалах талхаш хуьлу. ТӀаккха заманчара кӀезиг сатуха деза, воккха саго кӀезиг хьуна чу тоьхна хӀама аьнна дале, кӀезиг къурд аьлла сатуха, сатуха, сатуха деза. ТӀаьхьа дӀаийлинчул тӀаьхьа ши харц аьнна шийна ховдо хьуна цунна. ТӀаккха, валлахӀи, иштта вассира-кх ас цунна, возира-кх ас аьнна, чудогӀу хьуна цунна. Ший ма ву саг воккхавар аьнна гӀалат долу, воккха саг долу ци гӀалат. Бер долу, воккха саг ма долу гӀалат. Оцу дуьнен цхьа саг ма вац гӀалат ца долуш, хьан мала ву иза гӀалат ца долуш? ТӀаккха вай дахьай, гӀалаташ леха оттий, тӀаккха дош хӀун дац цунах. Хьо гӀалат лаха оттий, новкъост воцуш ву саг ву хьо, олура тхан дас. Хьо гӀалаташ леха оттий, гаргара нах боцуш ву саг ву хьо, аьлла. Вай дахьай гӀалаташ леха оттий, тӀаккха цунах дош беш хуьлу. Бохалла машар барт хила беза-кх. Ший мел дар дика долуш, ший мел дар достатке волуш саг вац, хьанца хета вац. Цхьацца бараш хӀубба, там процентов 20-30. О метте нех цӀий мийлаш багӀаш бу, уьш цаьрга да. Дукха бараш 90, 85-90 процентов хала бохкуш нах ма бий вай. Хала бохкуш ма бий нах. Хьан бен дац иза, хьан метта вала ду Дала мукъалахь. Да, Абади, сегодня 1 декабря. Представляешь? С 1 декабря вас всех! День зимы яхъя. Трамп всё ближе и ближе. Марш вогӀал, Дзурдзук. Кто ближе? Не поняла. Дональд Трамп, маршалла ду. Он уже здесь. Маршалла, Дзурдзуке те он, цо йина заявление. Хеза хир ю, шайн цхьа план ю аьлла цо, тӀом чекхбаккха. Очень реальный план ю боху цо, короче. Наполонить, короче, всю Украину оружием, запичкать её, превратить в одну ядерную бомбу, образно говоря. ТӀаккха соцур бу аьлла цо, короче, хезна. То, что демократы делают, мол, типа, это ерунда. Хотел он добавить, но Трайдент ракет сейчас и что решает, которые до Урала достреливают. Вот, Лёха, видишь, я ж тебе говорила, он удивит тебя. Ну, это как бы, у меня там имеется ещё один вариант. Это зачистка вот этой территории Украины. ХӀокхо дӀатухур ю, цара дӀатухур ю, нормально зачищать еш бу. Фу, хӀума хилчахьана дац, главное, Мо яц, орешники есть же, орехами закидай. Всего пять штук было там, орехами. Ну, пять штук, одну на Одессу, там, другую на Днепр, на Харьков. Два сарая разбили там, получается. Ала ма олу цара, шайриг Днепр, ши Демери яхийтина боху, орешницана. Ядерный заряд чохь ца хилча, ца до цо, там, макет, шесть зарядов там получается, по несколько ракет, я разделять, головки разделяться держишь. Туда сыпали стружку магния для эффектности. Цо юханиг ахьа веш, балант и веш, и Алла, чӀогӀа настроение Ӏалаяккхи, газ. Это, да, Тебе Зурзукети. Эвпан ю барасан. Афгане, ну, план янсан. Не, проект барасан, план. У меня имеется в виду, ну, два вот как бы этих варианта. Один — это зачищают Украину под переселенцев вот этих из Израиля, евреев. Израилехь баьлла болу и тӀом бац, Палестина и так далее, хӀинца Ливан. Я как-то и связываю это с Украиной. Сначала Украина это пошло, потом сразу на Израиль это. И параллельно идёт эти два вот этих обострения, так скажем. Айде, на, мушун алат би. Марша Ӏойла, могуш дуй вай? Ай, ма боккха бала бу сан интернет. Марша вогӀийла, Дела маршалла хуьлда, Делан къинхетамца дика Ӏа. Марша вогӀийла. Дийцар хӀун ду вай дуьйцуш дерг? Трамп дуьйцуш вай. Пусть за события следить. Мы Я имею в виду, ну, их же заставляют, да, у нас. Они же даже читать не умеют на арабском языке. Вот. То есть этих людей заставляют под угрозами работать в качестве имамов, мулл для нас, их держат насильно, да. Вот. Вроде смотришь, ну, парни, мужчины молодые, у них там в голове, мы же знаем, в голове у них совершенно другое. Вот они бы с удовольствием занялись бы бизнесом, ездили бы по миру, да. Иштта лелар ма бара уьш, самукъадоккхуш. Они сидели бы вот в этом мечети, там рассказывали про ад, про какое-то наказание, вот, и призывать людей, там, про какие-то грехи рассказывать. То есть молодым мужчинам, да, не свойственно хӀума ду, если подумать. Да? А они там сидят, то есть такие вот у них лица бледные, вот, глаза пустые. То есть видно, что их вот такая жизнь, она не радует, и они не могут этим не заниматься, да, они под прицелом там сидят. Как-то думаю, вот эту тему тоже было бы неплохо обсудить. Какие у вас на это доводы, например? Ойла дика йоцу, ойла дика йоцу. Вы можете свою позицию обосновать, можно сказать, как-то вот. Ты тоже здесь сидишь даже не под прицелом, тебе хорошо платят, тоже сидишь. Что ты здесь делаешь, а? У тебя что, своих дел нету? У тебя своих там в Дагестане нету? кого нужно наставлять. Я тебе хочу Что ты здесь обратный делаешь? вопрос задать. Кому А тебе нечего интересны делать, твои что ли? сопли здесь? А твои Ты кому интересны? Слушай, Ну, я тоже по тебе обратный знаю, вопрос. что ты даже не молишься. А тут нас призываешь к какому-то шариату. Ты не молишься, Почему это я это не вижу по молишься? Сейчас я вообще по вас твоему спрошу, разговору. как мыться, Я вы мне не вижу объясните мне. тебя. Я вижу твою вот эту, знаешь, Чё, я натуру. что ли? Не, он Ясновидящий? джихад делал, но почему-то он выжил. Это он пришёл он джихад. Слышно меня?